autotund . See on saade sulle, kui sul pole päris üks kõik, millise autoga sa sõidad. Autotunni toob teieni Inbank. Inbank on nutikas valik väiksemate igapäevaostude või suuremate tulevikku vaatavate investeeringute jaoks. Enne finantsteenuse lepingu sõlmimist tutvu tingimustega ning vajadusel pea nõu. Tere tulemast kuulema autotundi. Mina olen saatejuht Martin Mets ja täna on meil külas Eleporti Eesti turujuht Kaupo Eerme ja Enefit Volti ärijuht Gert Päevo. Ja nagu aru oli saada, siis me räägime laadimisest ja vaatame, kuhu me välja jõuame. Mina tahaksin väga teada sellest, et mis toimub Eesti turul, kus on jõujooned ja mis hakkab saama edasi. Aga ma alustaks sellest, et eelmisel aastal saatis Eleport välja ühe pressiteate, kus oli kirjas, et Eleporti tegevjuhi Raul Potisepa sõnul on Baltimaade laadimisvõrk ülejäänud Euroopast maha jäänud, nii ajakohasuse kui ka katvuse poolest. Kas on veel täna ka nii? Tere ja alustuseks võiks öelda, et ma arvan, et Eestis on kõige parem seis. Aga kui me lähme järjest edasi Lätti ja Leetu, siis Lätis oleme head tööd teinud ja võiks öelda, et oleme jõudnud sellise kohani, kus täna juba valime, mida teeme. Ja Leedu on siis see koht, kus siis oma suuruselt ka vajab kõige rohkem kaasaitamist. Nii et järjest siit Eestist minnes võiks öelda, et katvus on järjest parem ja eks Poola on see, kus me vaatame juba vastu, et inimesed hätta ei jää. Aga see ajakohasus, mul oli tunne, et selline nagu viide ikkagi nendele vanadele Elmo kappidele, et selline väike selline laualt selline, et näed, et meil on sellepärast ikkagi kehvast, et meil on need vanad Elmo kappid ja need ei ole ajakohased. Ma arvan, et seda oskab Ert kommenteerida, aga ma arvan, et see töö, mis Enefit täna sellise, kus ma ütlen, ühiskondliku kokkuleppe edasiviimisega, et Orra on hea näide, et ega tegelikult igasse ülla ei jõua, aga üts maha Erdi ees, et on suutnud need elmokappe ka üks jagu ära vahetada, aga eks Ert oskab numbrites ka rääkida. Jaa, tere minu poolt ka. Et ma esiteks ütleks ka, et see, et Eesti tegelikult ei ole üldse nii kehvas seisus, kui räägitakse. Ja see, et viimase aasta kahega tegelikult on turg läinud väga elavaks, natukene isegi võibolla liiga elavaks, et siin Läti ja Leedu laadimistariste operaatorid on ka päris tugevalt tulnud sisse. Ja mis puudutab olemasolt võrku, siis mõtleks, et jumal tänatud, et selline võrgustik meil üldse olemas on, et see on väga suur asi, et me viimase 3 aastaga oleme ise ka siis Enefitina vahetanud välja ligi 100 seda vana laadjat ja sõltumata selles mõttes asukohast, ma ütleks niimoodi, et kuigi selle nende vahetuste sees on olnud ka väga palju selliseid väiksemaid maakohti, kus võibolla see tasuvus täna ei ole veel seal, siis lihtsalt selle vaatega, et oleks Eestis ka see CCS otsiku ja laadimistaristu piisav, siis me oleme need investeeringud teinud. Ja hea meel on tõdeda, et järgmine aasta enam sellised laadid võrgustikus ei ole. Et need Elmo, see laadimistaristus on olnud üks väga suur osa meie sellest üldisest Eesti elektriautode loost ja järgmine aasta see selles mõttes pöördub, et saadame siis tublid nii öelda külmkapid nagu Facebookis inimestele meeldib kommenteerida siis puhkusele. Aga need samal siis kui see Elmo see võrgustik rajati, siis siin tegelikult oligi nagu see probleem, et seda ei rajatud ju ärilistel kaalutlustel, neid kus need kohti rajati ja teie saite need kohad, mis need olid. Ja mõned vist on ka kinni pandud, kui me eksis minu, seal kus mina elan, seal oli vist üks laadija, mida enam ei ole, et mõned on võibolla ka kinni pandud, võibolla pärast eraldi vaatama, võibolla me eksin pärast. Ja ma selles mõttes võin kohe ära öelda, et kinni me ühtegi punkti täna pannud ei ole. Me oleme müünud cirka 10 laadimispunkti siis ära, siis näiteks Alexelele, et kus on olnud siis need varasemad Elmo punktid nende tanklete maa peal ja ilmselgelt, kuna nad on isegi säris, on olnud huvitatud siis neid punkte ostmast, aga meil
kuni selle aasta sügiseni, siis 2024 oktoobrini kehtib ka kohustus tegelikult neid punkte hoida, nii et me kinni niisama neid amprid kuskile maha rippuma ei jäta. Mm-hmm. Aga lubasime, et räägime nüüd Eesti turust. Et kes siis on Eesti turul kõige suurem tegija? Et ma tean, Enefitil on rohkem laadimisjaamu ja laadimiskohti ja Eleportil on vähem, aga Eleportil on need ilmselt strateegiliselt paremates kohtades keskmiselt ja Enefitil on see sama asi, et neil on need väiksed maakohad, kus need laadijad olid. Aga kuidas siis see seis on? Kumb siis on suurem? Ma arvan, et me Erdiga võime ükse selle julgelt silma vaadata, et oleme rääkinud selle üle, et kes on Baltikumis suurem ja siis meie arame Oled kaasa, Erd tuleb kaasa, nüüd me iskame veel augemale Esk ja Ida-Euroopasse enda laadijad üles, et viimane uudis, et me lähme Horvaatiasse ja Sloveeniasse ja proovime sealt vastu tulla. Et täna ma arvan, Eestis võib julgelt öelda, et võin kinnitada, ennem kui Ert ütleb, et ilmselt nemad on ikkagi kõige suuremad, et see aramu, mis kaasa saadi vanast Elmo võrgust, et see lõi neile selle aasi. See tegelikult annab ka klientidele natuke enese kindlust, et üksest poha, kus sa sõidad, et iga 50 kilometrit tagant on olemas. Jah, et numbrites selles mõttes meil täna Eesti võrgustik on, ja see on ka natuke huvitav teema, et sõltuvalt siis operaatorist, kas nimetatakse siis laadijad või nimetatakse otsikud, et see oleks ka hea omahel kokku leppida, aga noh, ma ei tea, mul tundub, et viimasel ajal on rohkem toodud esilesse otsikud, nii et otsikutest rääkida siis, mille Eesti turul on täna 444 laadimise otsikud. Et Lätis me tegelikult avasime, no, sisuliselt eelm nädal läksime alles selle sõnumiga välja, et meil esimesed laadimispunktid on üleval, et seal on meil 46 laadimisotsikud ja tegelikult Leedu turg, kus me avasime siis eelmisel aastal enda laadimisvõrgustiku, siis see aasta on saanud ikkagi päris tubli kasvu, et just eelm nädal täistasime enda 100. Laadjat seal, et on siis 202 laadimisotsikud. Ja Poola turg on ka pigem siukestes veel lapsekingades, et täna on siis meil 132 laadimisotsikud seal. Aga selles mõttes plaanid on suured, et me näeme, et Eesti turuvaatest me siin järgmise 2-3 aastaga ehitame enda võrgustikud cirka 1000 otsiku peale ja ega siin Baltikumis tuleb ka kasvu, et Eleportil ma nägin, vist oli number 800 kuskil selle aasta lõpuks. 800 pluss, jah, võib juba täna ära kinnitada, on täitsa olemas ja ma arvan, et kui me võtame seda viimast ehingut, kus me Carrefouriga läksime, mis on siis Poola. Üks suuremaid nii-öelda prantsuse hiljari ettevõtteid koos Poolat tegema, et seal tuleb üks jagu juurde, et see, et Wuhand on tegelikult koos turbovoldi diiliga tegelikult nagu ampsamisega augusel. See küsimus on, kuidas nüüd lihtsalt kõik mõistlikult välja ehitada. Et otsikud, me teame, meil täna 200 kanti laadimiskohtade juures Eestis me jääme, Lätis jääme sellise 50 plus, Leedus olema 25 jõudnud, aga noh, siin ongi jällegi see, et kuhu seda fookus panna, meil on Erdiga erinevad fookused, et see Eski Ida-Euroopa suurim no siin on vist see asja, teie olete ikkagi idu ettevõte, kes peab laienema, peab turgu haarama, Enefit Voldil on natukene lihtsam sellega, et ma ei tea, kas on selline pinge on nagu peale, et tingimata peab nagu skaleerima nagu idufirma või nii hullu vist pinget sellega peale ei ole. Teil on äriline kasv. No ütleme, et Eesti Energia vaatest neid kohti, kuhu raha investeerida on päris palju. Ei, seal on omad ohud, et me jõuaks mingi järgmise Jordaaniani, et miks pannakse no, absoluutselt. Et selles mõttes ma ei, noh, eks pinged on ikka erinevad, aga ei saa öelda, et Eesti Energias või Enefit Voldina tegutsedes meil seda kasvupinget ei ole. Et selgelt on, lihtsalt me oleme ennast väga selgelt ära piiritlenud, et me toimetamegi 4 turul, kus siis ka Enefit täna oma teenused pakub Eesti, Läti, Leedu, Poola. Et selles mõttes sealt edasi ambitsiooni ei ole, aga ambitsioon on olla nennes 4 turus siis kokkuvõtvalt üle 4 turu ikkagi turuliider selgelt. Peale teie on tegelikult Eestis ju veel päris mitmeid tegijaid, on
Electrum , Circle K , Terminal , Alexela , ilmselt Alexela täkupoiss on ju , või tikupoiss , kui me räägime , ütleme , et mõne jaama käibes , siis see käive on päris meeletu seal , võrreldes ütleme , et paljude teiste jaamadega . on kadedust näost näha , ei ole ? Jah , on see , et Iku võid äkupoist , et Iku me näitasime nii-öelda Alexelal esimese siis Baltikumi ultrakiirel laadija valmis teha ja eks nad said aru , et tulevikus see nende täna õhiääri sööma hakkab ja et neil on mõistlik sellega tegelema hakata , ma arvan , et kütusefirmade puhul lihtsalt küsimus on ajastuses . et noh , täna võiks öelda , et on asukohad ja ajastus , millal siis autode hulk nii suureks läheb , et sisuliselt nad ei pea muretsema asukohtade pärast , see on nende enda asukohad ja nad investeerivad ja teevad selle investeeringu siis , kui autode maht piisavalt suureks läheb . aga ma tahtsingi küsida seda , et kas need tanklate asukohad tegelikult , kui me mõtleme , et kus ütleme , et bensiini ja diislit oli mõistlik tankida ühest kohast teise sõidul , siis noh , tegelikult enamasti me tegelikult ei tee neid pikki sõite ju , et ütleme , et kas tegelikult ütleme , et tulevikus neid tegelikult selliseid tanklaid jääb vähemaks ja need laadijad on ikkagi seal , ütleme , ostukeskuste juures ja ma ei tea , spordiklubide juures , ütleme , mingite ametiasutuste juures ja mitte niivõrd sellisel ühest punktist teise , Tallinnast Pärnu keset seal teed või kuidas see tulevik nagu selles mõttes välja näeb ? ma ütleks jah , et Eesti vaates need otsad ei ole niivõrd suured , et see tankla minu hinnangul ei saa peamiseks laadimiskohaks tulevikus , et pigem on ikkagi see , et inimesed otsivad aja kokkuhoidu ja otsivad pigem seda , et kui ma lähen näiteks , ütleme , et lähen Pärnu , mul seal on asjaajamist , et ma siis saan samal ajal oma auto laadima panna , kui ma oma seal asju ajan . Et ja tihti seda on ikkagi võimalik teha niimoodi , et ma ei pea võtma eraldi tanklasse sõitu ette . ja teiseks me teame seda , et nii või teisiti 80-90% laadimistest toimub kodus , nii et enamasti , kui ma hakkan Tallinnast sõitma Pärnu poole , siis ma alustan täisakuga . et tihti ikkagi seda just tankla laadimist vaja ei ole ja pigem meie enda panused on läinud ka sinna , et ja põhjus , miks me tegelikult teeme koostööd näiteks erinevate toidupoekettidega eelmisest aastast , siis lepingud näiteks Rimi ja Selveriga , et just luua see võimalus , et kui ma pargin , siis ma saan panna oma elektriauto laadima , see peaks olema see nii-öelda rutiin , mida taga ajada , et ma arvan , et siis saab ka natukene inimeste mõttes selle asja välja , et ma pean jubedalt kulutama aega elektriauto laadimisel , tegelikult ei pea . Lihtsalt see on üks lisategevus , kui sa auto ära pargid , sa paned selle juhtme järgi . jah , sest et kui sa oled keset kuskil pärapõrgut tanklas , siis seal nagu ütleme , pool tundi või kauem midagi teha ilmselt ei ole , aga kui sa oled kuskil mingis kohas , siis on sul midagi muud teha ja see aeg sulandub mingi muu su tegevuste sisse . jah , see on sama hea , et kui sõbrad küsivad , et kaua sa oma elektriautot laed , et tavaliselt küsin vastu , et kui kaua sa oma nii-öelda esumasinat nagu tööle paned , et sa paned selle tööle ja sa teed midagi muud , autoga on täpselt samamoodi , et ma arvan , et kui me vaatame vanasse Euroopasse , mis on elektriautode osas natukene nagu eespool , siis ma arvan , et sealt joonistuvad ka välja need jõujooned , kus kohas reaalselt see tarbimine liigub . et tee peal kindlasti seda abi on vaja , et inimesed reisivad päris palju , aga kindlasti see meie kreedo , mis me oleme öelnud , et kliendi tarbimisharjumused muutuvad . ta ühildab need oma igapäevad tegevustega ja kui tal ongi seal maanteel abi vaja , eks ta seda võtab ja seda ju Euroopa Liit toetab ka nii-öelda , et tuleksid korralikud võimsused maanteele . kui ma enne rääkisin nendest konkurentidest teil veel , tahtsin küsida , et Eestis on 6500 elektriautot , kasvab iga kuu 100+ umbes sellises tempos , ilmselt mingi hetk siin tuleb nüüd selline suurem plahvatus , mida ilmselt te siin tükk aega olete juba oodanud , et teenusepakkujaid on päris palju tegelikult ja elektriautosid on veel suhteliselt vähe , et kaua niiviisi välja kannatab , et siin nii palju tegijaid on , et kas või seesama , kui see Kaupo tõi just näite , et ostsite ära Turbovolti ja see on siis , kes siis opereeris Horvaatias ja Sloveenias , siis eks seal toimus ka selline konsolideerumine , siis sellega toimub , et samamoodi , et kas siin Eestis on ka midagi sellist oodata või kuidas see turg , no Enefit Voldil on ja muidugi jah , lihtne sellises olukorras , et
et nemad saavad olla vist ainult ostja poolel. Jah, et ega seda on nüüd uru pealt öeldud ka erinevad teenusepakkujad, et ühel hetkel see toimus, samamoodi nagu me võtame ütluse kui turu 20 aastat, aga see on, et ühel hetkel see paratamatult toimub, küsimus on see, et mida ja kuidas konsolideerida, et ena see 7000 circa 200 autot, et noh, kui me vaatame seda asukõverat, jah, 1-2 aastat vanad on 3600 circa pool aine. Et ütleme, viimasel aastal ta uubeldunud on, et see ei ole kindlasti see autode maht, mille pealt äri teha. Ma arvan, et täna on turu hõivamise aeg, head lõunanaabri energiaettevõtted, et minu arust on natukene hiljaks jäänud sellega, et see, kui neil on siin paar-kolm laadijat erinevates linnades ja anna neile kindlasti jõupositsiooni, sest noh, seda on aru saada, et nad tahavad kulutada et see raha ja investeerida, et noh, seda on nagu urult igalt poolt tuleb sisse, aga mina ütleks selle konsolideerimise peale seda, et noh, lõppkliendi vaates see, kes seda laadimisjaama lõpuks omab, siis tuleviku teenuse vaates ei tohiks vahet olla nagu telekomis, et, no, et ei ole vahet, kas sulle meeldib see lilla, sinine või orantsaine, et oluline on see, et mul on see laadimise kindlus. Et, no, täna seda kindlust turul nii palju ei ole, et kõik elektriautodele hordi jookseks, et hinnad on ka küll muutum võistlikuks, aga ikkagi on natukene kallimad kui avaautodel. Et selles mõttes last turg asvab ja ühel hetkel, kui on konsolideerimise kohteks, siis jõutakse selle konsensuseni ka, kelle jõujooned ugevamad on turul. Ja selge on, jah, ütleme, et siin aastaga tegelikult järjest rohkem seda näha on, et ega ongi väiksemad kalad paratamatult jäävad nii väikseks, et noh, kui sul ei ole piisavalt palju ikkagi laadid enda rakenduses, sul ei ole piisavalt palju motivatsiooni tegelikult selle elektriauto omanikule anda, et ta läheks sinu rakendus alla ja jääks sinu püsikasutajaks, et ma arvan, et siin järgmise aasta jooksul tekib päris palju neid nii-öelda ostuvõimalusi ka siin Baltikumis ja teisalt on see, et noh, ma ütleks ka pigem, nustan kaupaga, et see on positiivne, et lõunanaabrid siin toimetavad, ütleme, et me suudame läbi mitme ettevõtte korraga saada rohkem projekte tegelikult töösse, ehk siis võidab lõppkogus elektriauto omanik, aga noh, selge on see, et kui sa jääd 2-3-4 aasta pärast liiga väikseks, siis noh, eks see näha ole, ma arvan, et lõppkogus jääb turul ikkagi sükkert cirka 3 tugevamat pakkujat ja see on ka kõik Eesti turul, ma arvan, et rohkem kui 3 suure tõenäosusega tuleviku sinna. Kui palju üldse peaks Eestis elektriautosid olema, et see oleks äri? Mis see piir on teie arvates? See on hea küsimus Erdile, sest et mul vahest vaadates nagu riigi ettevõtete investeerimisplaane ja sellist jõudu, et minust on äge, kuidas nad 11 numbritega üle trumpavad, mis on suuremad kui meil Eski-Ide-Euroopas, siin Baltikumi peale. Et noh, ma ei tea, kuidas see asumlik on ERTEC-i elgitab, mis raha eest ja, see ütleme, toimub. Ja ütleme niimise, et Enefit Voldi neid andmeid on palju keerulisem kätte saada avalikest andmetest kui Eleporti omasid. Ei, tegelikult kaupused ütles ka, et täna on turu hõivamise positsioon ja teispidi meil ongi erinev roll ettevõtetena siin riigis Eleport versus Eesti Energia versus Enefit, et meie olemegi riigi ettevõtte, meie asi on tagada seda, et üle Eesti saab laadida, et kui meil ütleme, et Lätis, Leedus, Poolas pigem ongi strateegia, ma ütleks, ei ole väga erinev võibolla Eleportist, me ikkagi otsime tõesti neid asukohti, mis toovad selle raha tagasi, panustame väga tugevalt sellesse analüüse enne, kui me lähme mingit investeeringut tegema, siis Eestis selgelt lisaks sellele tasuvusele me peame jälgima, et see taristu oleks piisav ja sellel põhjusel me tegelikult teeme neid investeeringuid ka väljaspoole Tallinna, Tartut, Pärnut, mis noh, reaalsuses täna ongi valus, aga kui täna meie neid ei tee, mitte keegi teine neid ka ei tee. Et jah, meil selles ongi selgelt kaks erinevat strateegiat, üks on meie koduturg Eesti, ja siis on Baltikum ja poole järgi. Aga kui võtta nagu see, et ühikud versus see, kus te
lõpuks ka kaasa lähed, et mainisid Selverit, ega me oleme ka Selverites ja Imides koos Innisvara ettevõtetega, aga see, kuidas kaetakse ära kogu nii-öelda etibaas, võtame kokku Selver, Rimi, Aksima nüüd läks konkurendile, et ja siis mis meil veel on? Oleg on meil, kes on teinud ka kokkuleppe, et noh, kogu seda ahtu arvestades, et kus lõpuks raha teie vaatest agasi tuleb või ütleme, kes selle inni maksab, sest et ma näen seda, et minu arust laadimisvõrku ei saa sarnaselt elektrivõrguga areneda. Eeg siis noh, see on elektrivõrk on ühiskondlik nii-öelda kokkuleppe, igal pool on võrk olemas, 60% võrgust kahjuks töötab 15% klientide jaoks ja äivet käib seal läbi 5%, et noh, et kui sama plaaniga minu arust seda elektriauto võrku üles rajada, siis noh, lõppkokkuvõttes hakkab mina nagu odanikuna kuretsema, et aga et odaniku ja konkurendina. Noh, konkurendina otsalt mul on nagu hea meel konkurendina. Mul ei ole selle vastu midagi, aga ütleme, et odanikuna, et lõppkokku võttes ei tahaks, et laadimisind ühel hetkel on selline ühiskondlik kokkuleppe, kus ei ole nagu teenuse ja kvaliteediga mitte mingisugust nagu seost, nagu mis elektrivõrgu puhul ühiskonnana enne arutame. Aga Eesti puhul ma ütleks seda, et noh, kui me võtamegi need samad näite Trimi Selveriga, tegelikult kõik need poed on rajatud ikkagi headesse asukohtadesse. Ma ei muretseks nende asukohtade tasuse pärast täna. Selge on see, mis teebki turuolukorra keeruliseks, et meil on siin lõunanaabrid samamoodi toimetavad turul ja ütleme, et need pakkumised ja me enne rääksime tanklatest tegelikult. Tanklate puhul hea eelis ongi see, et maa on käes. Laadimistarist operaatorid täna peavad maksma ikkagi päris arvestatavaid summasid, et saada seda asukohta endale. Ja noh, selgelt võetaksegi turu hõivamiseks lühiajaliselt vähemalt siukseid otsuseid, mis ei ole tasuvad. Aga noh, Rimi Selveri puhul ma ütlen, asukohad on väga head, inimesed nendesse asukohtesse laadid soovivad ja siis mõne muu suurema tegevatest ongi natuke küsimus, et kas me tahame seda, et meil oleks siin Läti ja Leedu laadimisoperaatorid siuksed põhitegijad, et ei see, et Kirju on, et see on äge, et konkurents lõppkokkuvõttes paneb selle, et ennus kvaliteedi paika. Et sellest vaatas mul ei ole küsimust, aga lihtsalt kurb on vaadata, kuidas uputatakse, et ennem rääksime veel õunaharjumustest, et sellest, et supist, mida süüakse, jääb lihtsalt uljon kalles. Aga sellega seoses, kas on ka selline, ma saan aru, et kui ma ei eksi, siis on niivise, et kui kuskil rajatakse nüüd uus laadimisjaam kuskil avaliku ruumi, siis seal peab olema vähemalt kaks teenuse pakkujad koos, et ei ole lihtsalt üks pakkuja või ei ole niivise. Ei ole sellist. See oleks äge. Ma hea meelega paneks. Ma nagu kuulsin seda asja, aga tõesti ma ei ole seda üle kontrolli. Ehitaks haabi veel juurde, et kliendil tekiks see teenuse valik, kliendi tagasi seda ilmselt on see, et ega need kaubanduskeskused niisama ei ole. Ja seal ei ole konkurendid nagu õrvuti, et Rocca al Mare'sse tuleb Selver. Prisma Selver ühes majas. Et ei ole egelt nagu probleem. Ja tegelikult sellised asukohti täna on ka. Mõtleks lõunakeskus on kõige parem näide, kus oleme nii meie mõlemad kui elektrum. Aga et see ongi lõppkokkuvõttes selle maaomaniku enda otsustada, et kas ta soovib sinna ühte teenuse pakkujat või mitut. Aga räägime hinnast. Et täna on hinnastatud laadimine niivise, et no, mida aeglasem see on, seda vähem maksad kilovatti eest ja mida kiirem see on, seda rohkem maksad. Et seal natukene selline, natukene ühtepidi on see loogika vastu, sest kiire laadimine toimub kiiremini ja seda maksad rohkem ja vabastad järgmise auto jaoks, vabastad selle ruumi, mis saaks samamoodi kiiresti laadida. Samas see maksab täna rohkem, mis viitab sellele, et tegemist on täna siiski sellise mugavusteenusega, et sa saad kiiresti laanida. Millal saab mugavusteenuses standardteenus? Ma peaks ütlema, et minu arust on täna. Et ma küll ei kurda või ei, ma ei ole kuulnud kliente. See on selline klassikaline teenuse mudel, et mahu ja aja suhtes internet üksest puha, mis muu
mahupõhine , need teenused , kui seal kiirus on taga , siis ilmselgelt selle kiiruse jaoks tehakse mingeid investeeringuid ja täna ma arvan , et kiirlaadimine küsimus on selles , et kuidas enda autot hoida , on ju . ehk siis see , mis kunagi siin vana ilmavõrgu pealt aksud sõideti , siis noh , ilmselt need autod ei sõitnud väga kaua , kui neid kogu aeg kiirlaadimisega täis lükati , et ma arvan , et igal laadimiskiirusel on oma kliendisegment , oma klient , kes seda ajab , oluline on see , et turul oleks piisavalt pakkumisi , et täna ma arvan , et laadimistaristu Eestis ikkagi on juba sellisel tasemel , kus circa 60% vastab küll kõikidele standarditele ja kiirusega muret ei võiks nagu olla , et seal lihtsalt peabki arvesse võtma , et need investeeringute vahed on tõesti väga suured , et noh , kui me võtame suurte hindade järgi näiteks ülikiirlaadija , niisuguse 150-kilovatise , noh see ühe laadi investeering on seal noh , ütleme , et suurusjärk 150 000 eurot . 50-kilovatise laadija puhul see on suurusjärk 50 000 eurot . et kolmekordne hinnavahe , tegelikult laadimisteenuse hinnas ei kajasta see kolmekordne hinnavahe . Hinnavahe on seal kahekordne , ütleme niiviisi umbes , jah , veel vähemgi , natuke veel . natuke vähem jah , ja noh , ütleme , et need poolkiirlaadijad , vahelduvvoolulaadijad , need on siis tõesti niisugune odavam investeering , noh , ütleme , et kui võtta nagu eraldiseisev amperi raha ka sisse , et siis ta niisugune suurusjärk 10 000 juurde jääb ja teisalt noh , üks põhimõte , mille järgi me enda võrgustikuga ehitame , on see , et me ikkagi asukohapõhiselt tahame pakkuda siis erinevaid laadimisvõimalusi , et noh , hea näide , ma ütleks , et on Ülemiste keskus . et just hiljaaegu laiendasime seda kohta , et seal täna on siis kiirlaadijate vaatest kõige suurem punkt Eestis , aga endiselt inimesed tõid välja , et ei , miks te ikkagi ülikiired ei pannud ja siis osad tõid välja , et aga miks te rohkem poolkiired ei pannud , et noh , tegelikult Ülemiste on selles mõttes hea näide , et meil on seal nii poolkiireid , nii kiireid , kui ka tegelikult väljas ülikiire saab veel kiiremaks , kui tuleb ka võimsuse järgi liitumise poole pealt , aga juba täna ütleme , et niisugune ülikiirlaadija võimsus on olemas , et paratamatult noh , ütleme , et kõiki õnnelikuks teha on väga raske , aga me enda taristut ehitades ikkagi proovime seda nii palju rakendada kui võimalik , et ongi , et kes on seal Ülemiste keskuses 4 tundi , saab laadida poolkiirlaadijas , kes on tunnikene , siis see kiirlaadija on tegelikult 50-kilovatine , on selle jaoks väga sobiv , ja siis on tõesti need , kes käivad sussi läbi ja on ka ülikiirlaadija seal , et jah , ootan , millal see Ülemiste päris kiireks saab , sest eelmine nädal siin jagada kaasautoga oli päris nagu häditunne , aga ma arvan , et hinnastamise puhul võiks küll välja tuua seda , et Eleportina püüame või kuidas ma siis ütlen , et me ikkagi sõidame sinnapoole , et see hinnastamine oleks õiglane , tore on see , et konkurendid seda praegu lubavad pioneerina teha , et õiglast hinnastamise rida ajada , olgu ta siis nii-öelda turust sõltuv . see õiglane hinnastamine tähendab siis börsihinnast sõltuvat või ? Jaa , me oleme ikkagi oma hinnaga järgime väga selgelt börsi , praegult piloteerime seda , et meil on ööhind ja nädalavahetuse hind , et vaatame , kuidas kliendid oma harjumusi muudavad , et nad oskavad ju esumasinad nii-öelda nädalavahetusel pigem käivitada ja autot laevad ka kodus öösel , on ju . Et vaatame , kuidas kliendid kaasa tulevad ja ma arvan , et selline hinnatundlikkus tegelikult meie äris ei ole veel kohale jõudnud . Et vaadates kütuseturgu ja seal otsustel langetamist , siis ma arvan , need vahed on tunduvalt väiksem kui e-äris . Et ühel hetkel ta kindlasti sinna jõuab ja ma arvan , et ei ole ka kaugel aeg , kui hakatakse laadimisteenuses paketeerima . ehk siis jõutakse kliendipõhise pakettideni . ostad paketi , maksad , ütleme , ma ei tea , 100 eurot kuus ja laed palju tahad . ja noh , selles mõttes jah , et kliendi vajadustest lähtuvalt , et nii-öelda erinevate pakettideni ka ju kliendid ei viitsi mõelda , millised tema harjumused on ja milline hinnastamine talle kõige parem on , lõpuks ikkagi pakub sulle teenusepakkuja seda , mida sa vajad ja sinule kõige paremate tingimustega .
aga kui me selle konkurentidest rääkisime , kõige suurem konkurent tegelikult on teil ju kodus laadimine , inimesed laevad kodus ära ja nad ei sõida teie laadimisjaama ja sõidavad tagasi ja laevad jälle kodus . No minu arvates siis ei ole tegemist konkurentsiga , kui nad ikkagi Enefiti kodulaadid ka kasutavad , et meil tegelikult see üldine , see on ka üks koht , kus me võib-olla olemegi Kaupoga natuke erinevates positsioonides , et meie enda strateegias oleme ehitanud selliselt üles , et me ikkagi pakume nii kodudesse , töökohtadesse kui ka siis avalikus ruumis laadimist , on ju . Eleport noh , arusaadavatel põhjustel ka tegelikult ongi võtnud selle väga kitsa fookuse siis või niisuguse dedikeeritud fookuse rajades laadimistaristut , et ja Enefitina nii või teisiti , kuna me pakume erinevaid energialahendusi inimestele kodudesse , päiksepaneelid , salvestid , elekter , et siis selgelt meil on huvi ka pakkuda kodulaadimist ja me usume seda , et kui see kogemuse vaatest ka , see kodustel teel laadimine on ühes kohas sul koos , et see selgelt tegelikult seda kasutajamugavust elektriauto omanikule tekitab . siin oleks võib-olla hea ära mainida , et miks Eleport ei tegele sellega , sellepärast et see ei ole ratsionaalne viis , meie võtsime fookuse avalikule laadimisele , sellepärast et kõige suuremat väärtust kodulaadija puhul annab elektrik . ehk siis laadijate valiku puhul tänaseks päevaks on need niivõrd ühel asemel , et meil ei tasu kliendile rääkida , et tegelikult meie asi on kuidagi erilisem või meie teenus või see , mis sa meie käest saad , et olgem ausad , väga paljude partnerite , klientidega me soovitamegi seda panna , ehk siis tegelikult ei ole tegemist konkurendiga , vaid kõige mõistlikuma viisiga , kuidas elektriauto puhul toimetada . küll natukene kütusemüüja vaates tanklat koju ei tee , aga elektriauto võimalus ongi see , et ta on mugavasti , laeb sul öösel ära ja sa teed oma sõidud ära ja sama ka äriettevõtete puhul , et minna riigiasutusse rääkida , et noh , pange meie laadijad , tehke meie teenuse pealt ja siis te olete nagu õnnelikumad , et meil ei ole mõtet valetada . kõige lihtsam on tal enda elektriühenduse puhul paigaldada laadijad , mida ära hallata , hooldada ja hoida on ikka vaja , aga lõppkokkuvõttes , kui sinna teenus peale panna marginaalidega , siis see väärtus , mis see ettevõte sinna juurde annab , on minu arust küsitav . see natuke sõltub sellest , mis on ettevõtte vajadused ka , on ju , et kui panna täna ära tavalaadijad , mis ei ole ühendatavad platvormiga , sa ei saa ülevaadet . otse loomulikult me ei räägi siin istikupesadest või nendest algelistest rumalatest laadijatest , et aga samas ka ei ole nagu vaja üle nii-öelda pingutada , et noh , laadijaid , ega meie müüsime samamoodi 3 aastat tagasi , kliendil ongi valida , kas ühe hinnaga alla 1000-eurone laadija või oli võimalik minna 3-5-ni välja , et noh , küsimus on see , mis see eesmärk on , et kahjuks veel ei ole meil kohale jõudnud see vehicle to grid lahendus , et innovatsiooni on vaja teha , aga me räägime tänase päeva asutuses , kus autoperiood , mida ettevõtted kasutavad , on 3 aastat nagu piis mõningatel juhtudel , et noh . mina ise olen lihtsalt viimasel ajal kokku puutunud inimestega , et kuigi vahepeal jääb mulje , et Facebooki gruppidest , et kõik laevad on kodus , siis viimasel ajal just olen näinud inimesi , kes elavad korterites ja et nemad laevad ainult avalikes laadijates , et siin on natukene sellist mingit mõttemalli muutust tulnud ka niipidi , et mis on isegi natuke üllatav , aga tundub , et see on paljudele nagu väga praktiline , kui see , et kodus ei pea selle juhtmega jälle jahmerdama , eriti kui korteris elad muidugi . et kust see mõttemalli muutus tuleb , on selle nimi Exceli alumine rida , et minu eelmises elukohas ma tegin selle Exceli läbi , õnneks Erdi poisid aitasid seda teha , tuli hea hinnapakkumine . Selleks tuli umbes , et kas ma panen koju laadi ja noh , mugavus ongi hind , aga see , et selleks hinnaks on 70+1000 kilomeetrit , et noh , et see panigi nagu mõtlema , et kui ma sama raha eest , kui ma teen investeeringul laadijasse , see on 70 000 kilomeetrit sõita , mis on tegelikult mu tänase auto
distantsi on ju , siis see asuvusaeg ikkagi nagu tekitab küsimus , kas ma olen selle mugavuse eest valmis maksma ja teine asi , kuna neid kogemusi pikemalt on , siis kahes-kolmes kohas proovides ühistustega rääkida , siis kahjuks eestlane on see , et eestlase vara ja omand on püha , kõigi korteriühistu liikmete käest küsida nõusolekut , olla see esimene nii-öelda , kes tahab saada endale , siis ma korraks ütleks veel . selle peab vist jah , valu peab olema suurem ja laiapinnalisem , et see asi läbi läheks . ma tahtsin natukene nüüd minna lõuna poole ka , et juba enne rääkisite , et toredad lõunanaabrid käivad siin meie pool , aga te ise käite ju seal ka , et milline on üldse see Läti ja Leedu elektriautode turg , et nii palju , kui ma jõudsin vaadata , siis ma saan aru , et suhteliselt sarnane tegelikult Eestiga laias plaanis , ütleme , et see elektriautode osakaal , uute autode osakaal on noh , enam-vähem laias plaanis sama . Aga kas see Läti ja Leedu turg on kuidagi meie poolest erinevad ka või on sisuliselt samasugune nagu Eesti ? Ja autode numbrite vaatest jah , ütleme , et Läti on noh , praktiliselt samas suurusjärgus , niisugune circa 1000 elektriautot rohkem , Leedu circa 2 korda rohkem kui Eestis , kui vaadata , selles mõttes üks asi , mida riikide puhul ka jälgitakse , ütleme , et see on siis varasemalt Euroopa Liidu direktiivist tulnud , et võiks olla vähemalt 10 elektriauto kohta üks laadija , siis noh , Eestis , kui see suhtarv on niisugune circa 12 juures , et iga 12 elektriauto kohta on üks laadija , Lätis circa 11 peal , Leedu on circa siis iga 16 elektriauto kohta siis üks laadija , et aga noh , suures pildis ma ütleks , et see dünaamika on üsna sarnane üle Baltikumi , et väga suuri erisusi ma ei näe , et noh , ütleme , et Läti ja Leedu vaatest on ka , pigem on need siis riigi omandis olevad energiaettevõtted ikkagi , kes on täna turuliidrid ja siis noh , tegelikult Teleport on ka väga tublisti siin Eesti startupina läinud välja ja tegelikult noh , nagu sa ise , Kaupo , ütlesid , just Lätis eelkõige olete nagu päris tugevalt kohal , et ja me ise samamoodi siis noh , ütleme , et kui Ignitisel täna veel ühtegi laadijat püsti ei ole , siis meil vastupidiselt on Leedus täna 100 laadijat ja 50 laadijat on läinud viimase 2 kuuga , nii et Leedu tiim väga väga kiire hooga tegelikult seda taristut meil kasvatamas on seal . ma arvan , et igal turul on oma spetsiifika , aga kui me nüüd jah , vaatame nüüd numbreid nii-öelda elaniku kohta , siis ma arvan , et Ert on nõus , et ma ei eksi , et need järgmise 2-3 aastaga kukuvad igal pool ikkagi alla 10 ja päris korralikult , et vaadates ambitsiooni erinevatel laadimisteenuse pakkujatel , siis noh , kindlasti laadimise olukord kõikidel turgudel on hea siin 2-3 aasta perspektiivis . kui see elektriautode hulk üles läheb , eks siis on aeg jällegi tõsta raha ja tegelikult arendada neid võrgustikku edasi , aga kindlasti me praegult lahjendame ära , sest et noh , meie vaates me võime küll öelda , et me oleme Eestis täna 28 aasta elektriautode mahuks valmis , teeme tööd 30. aasta nimel ja tegelikult Lätis samamoodi . Ei , ma olen täiesti nõus , ma arvan , et niisugune circa 2 aasta pärast meil ongi võib-olla niisugune olukord , kus tegelikult neid laadijaid on noh , ütleme , et niisuguse eduka äri jaoks liiga palju , aga selgelt me ise näeme ka ja miks me seda teeme , on just need edasised aastad sealt , et niisugune hinnanguliselt ikkagi 85 000 elektriautot me näeme , et Eesti turul võiks olla ja mis aastaks siis ? 2030 . et ja teisalt ongi see , et noh , ütleme , et laadijad püsti , noh , suures pildis on niisugune peale siis asukoha omanikuga lepingu sõlmimist , sõltuvalt muidugi asukohast , kui kaua see liitumine võtab aega , enamasti seal ikkagi niisugune puhverlepingust jääb niisugune 1 kuni 2 aastat , on ju . et ja me teame tegelikult üle erinevate turuosaliste , et neid ägedaid lepinguid on asukoha omanikega sõlmitud ja ma arvan , et ongi siin järgmine aasta , ülejärgmine aasta on siis see niisugune kõige paremad aastad , kus hakkab rohkem siis Eestis ja Baltikumis tervikuna neid laadimis
jaamu püsti saama . Tahtsingi sinna tegelikult jõuda , et tegelikult on juba täna niiviisi , et saate lõpuks , et tegelikult on täna juba niiviisi , on ju , et kellelgi ei ole ju elektriauto ostmine ja selle taha , et ei oleks laadimisvõrgustikku , et see taristu sellisel kujul , et saaks sõidetud , on igatpidi ju olemas , on ju . aga millal siis ikkagi see suurem plahvatus tuleb elektriautode ostuga , et täna oleme 6% juures , et nii palju on , ma olen aru saanud , et siis , kui jõutakse 5%-ni , siis sealt edasi tuleb , läheb 15%-ni , läheb väga ruttu , aga noh , Eestis see päris ei ole nüüd niiviisi toimunud , võib-olla on olnud ka nagu kehv aeg , et majandus on siin seisnud juba paar aastat , et võib-olla on see asi nüüd selle taha jäänud , aga millal me jõuame sinna 15%-ni uutest autodest ? Ma arvan , et sellega saab küll nõustuda , et see muna ja kana probleemi me oleme ära lahendanud . et aga see hüpe , ma arvan , et täna ei tasu nagu pead orgu lasta . iga muutus käib nagu väike dinosoid , vahepeal käib natuke ülespoole , siis tuleb korraks allapoole ja siis läheb jälle üles tagasi . et ega see majandusolukord ja üldse geopoliitiline olukord on selline , mis inimestes kindlustunnet ei tekita , automüüjad ütlevad , et automaks hoidis siin turgu päris pikalt tagasi , et neid erinevaid näitajaid on küll , aga ma arvan , et täna juba istikute statistika või see viimane artikkel siin laiemas meedias , kus hübriidide osakaal , et langeb , et noh , ma ei tea , kas kütusemüüjatel on väga hea hobitiim , aga kui me vaatame , et kogu arv automüügis langeb ja siis hübriidi arv langeb , kuigi ta on 50% juures , siis noh , mida me veel tahame . et noh , samamoodi kui me vaatame elektriautode müüki , siis kui me vaatame seda noh , et ei ole eelneva aastaga toimunud hüppelist kasvu , aga kui me vaatame , et kogu autode müük on all ja elektrikate arvu , siis jällegi , et see räägib meile mingisugust juttu , mida kliendid eelistavad . noh , klientide seas on minu arust see muutus ära toimunud , küsimus on selles , et millal seda autot vahetada . ehk siis sul ei ole mõtet autot vahetada , ma vahetan sisepõlemismootori elektri vastu ära , kui sul ei ole autovahetusaeg käes . Sest et siis see ei ole nagu minu arust ratsionaalne . Aga see hetk , kui sul autovahetusaeg on käes , siis minu arust täna alternatiive tegelikult turul ei ole  ja tänases majandussituatsioonis inimesed noh , ilmselgelt natuke ongi ootel sellega , et kas tõesti minna nagu vahetama oma autot just praegu , et aga noh , teisalt on see , et kui Norra oli 5% juures aastal 2013 , nad on circa 10 aastaga kasvanud 90% peale , nii et ma ei näe , et see saaks kuidagi minna teistmoodi , et me ka siin kuskil noh , vähemalt ikkagi 3 aasta pärast oleme 15% juures . Mina pean ütlema seda lihtsalt , et see Norra näide minu meelest on üldiselt üks halb näide , see on niivõrd teine turg ikka , mul on tunne , et ma saan aru väga-väga hästi ja kõik need toetusskeemid Norras , aga mul on see Norra on nagu halb näide . Võib-olla nagu Soome oleks meil nagu parem tegelikult näide. Ka Vana-Euroopa näide , kuidas seal on lihtsalt täna , kui me vaatame Vana-Euroopa kasvu peale seda 5%, meie kasv lihtsalt jäi täna sellisesse kohta , kus kogu turu vaade on kurb . Et noh . Nende kasv oli seal , kus kõik kasvas . jah , noh , küsimus on minu arust selles , et kas meil on mingisugust alternatiivi . noh , ilmselgelt ei ole , et kui me 10 aastat rohkem tagasi võtsime elektriauto kasutusele , siis noh , esinikuvennad ongi täna kuskil seal ajas . ja olgem ausad , kui inimene on , minu arust on ka hea näide see , kui inimene on teinud tööd elektriautoga , kui suur vahe on sisepõlemismootoriga selles mugavuses , selles helis , igapäevatöös , et samamoodi , et noh , et neid näiteid kindlasti on , kus inimesed lähevad sisepõlemismootorile tagasi elektriautost , aga seal ei ole küsimus selles autos endas , vaid küsimus on kliendi enda vajadustes . Aga aitäh saatesse tulemast , täna olid meil külas Eleporti Eesti turu juht Kaupo Eerme ja Enefit Wolti ärijuht Gert Päevo , aitäh , mina olin saatejuht Martin Mets . autotund . see on saade sulle , kui sul pole päris ükskõik , millise autoga sa sõidad .
autotunni toob teieni Inbank. Inbank on nutikas valik väiksemate igapäevaostude või suuremate tulevikku vaatavate investeeringute jaoks. Enne finantsteenuse lepingu sõlmimist tutvu tingimustega ning vajadusel pea nõu.